41 instituisaun ne'ebé ita tenke tau matan até dia 25. Ne'ebé se ita lais liu di'ak liu. Ne'ebé distintus deputadus, tanba ita sei bá Oekusi, ne'e para ita prepara didi'ak liuliu ba Komisaun C na redasaun finál. Para ita hodi bele tau matan, ita prepara didi'ak, ita arranka husi ne'e buat hotu prontu. Ne'ebé dala ida tan ha'u agradese tebes. Señora Sekretária da Meza, halo favór halo leitura ba instituições seguintes que não tenham propostas. Halo favór, a sekretária que diz lá. Ya. Ita sei hala'o to'o Baucau. Pois Bobonaro iha proposta ida, ne'ebé sei ko'alia orsida. Halo favór, señora sekretária. Sin. Obrigada, Prezidente. Gabinete de Apoio à Sociedade Civil. Salários e vencimentos, 527.298 dólares. Bens e serviços, 209.409 dólares. Transferências públicas, 21.700.000 dólares. Capital menor, 40 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 22.476.707 dólares. Autoridade Municipal de Aileu. Salário e vencimentos, 2.277.798 dólares. Bens e serviços, 986.016 dólares. Transferências públicas, 3.291.810 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 958.240 dólares. Total, 7.523.864 dólares. Autoridade Município de Ainaro. Salários e vencimentos, 2.233.904 dólares. Bens e serviços, 912.342 dólares. Transferências públicas, 3.408.943 dólares. Capital menor, 400 mil. Capital de desenvolvimento, 924.023 dólares. Total, 7.879.212 dólares. Autoridade Administrativa de Ataúro. Salários e vencimentos, 620.516 dólares. Bens e serviços, 631.545 dólares. Transferências públicas, 613.305 dólares. Capital menor, 200 mil. Capital de desenvolvimento, 485.023 dólares. Total, 2.550.339 dólares. Baucau. Autoridade Municipal de Baucau. Salários e vencimentos, 2.812.445 dólares. Bens e serviços, 772.510 dólares. Transferências públicas, 7.445.580 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 1.407.212 dólares. Total, 12.437.747 dólares. Baucau. Muitíssimo obrigado, señora sekretária. Ha'u hanoin, leitura halo tiha ona, iha ona señora deputada Lídia Norberta. Retira, Prezidente. Ha'u hanoin, munisípiu tomak ne'ebé atu ko'alia parte Likisá, mas la, retira. La iha nein ida, ne'ebé ha'u hanoin está tudo muito claro, ita prepara ba vota. Distintus deputadus, ita vota ba Gabinete de Apoio à Sociedade Civil. Quem vota a favor? Os deputados estão todos aqui ou não? Hã? O que é que foi? Ba casa de banho, é normal, ita mak verifika ita-nia quórum. Ya. Nesesidade é importante. Ne'ebé, distintos deputados, quem vota a favor, contra e abstenção ba Gabinete de Apoio à Sociedade Civil. Muito obrigado. Distintos deputados, resultado da votação ba Gabinete de Apoio à Sociedade Civil, a favor 43, contra 0, abstenção 20. Ne'ebé, orçamento do Gabinete de Apoio à Sociedade Civil pasa. Deskulpa, ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal de Aileu. Quem vota a favor, contra e abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Aileu, a favor 43, contra 0, abstenção 20. Hodi nune'e, orçamento de Autoridade Municipal de Aileu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Ainaro. Quem vota a favor, contra e abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba orçamento da Autoridade Municipal de Ainaro, a favor 43, contra 0, abstenção 20. Hodi nune'e Autoridade Municipal de Ainaro nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Administrativa de Ataúro. Quem vota a favor, contra e abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação, a favor 43, contra 0, abstenção 20. Hodi nune'e, Autoridade Administrativa de Ataúro nia orsamentu pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Baucau. Quem vota a favor, contra e abstenção. Muito obrigado. Mandatu la vota karik. Não. Iha abstensaun 19, la vota ida. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Baucau, a favor 43, contra 0, abstenção 19, la vota ida. Ne'ebé Autoridade Municipal de Baucau pasa ninia orsamentu. Señora Sekretária, ita hakat ba Autoridade Municipal de Bobonaro iha proposta ida. Maibé ha'u atu hato'o iha ne'e katak Distintus deputadus, ha'u atu hato'o de'it katak rua-rua ne'e hasai para tau ba Ministériu Agrikultura Pekuária ne'ebé prejudikadu tanba la aseita hodi simu. Hodi nune'e, ita bá redús de'it orsamentu de PAM Bobonaro. Halo favór, señora sekretária, halo leitura. Obrigada, Prezidente. Autoridade Municipal de Bobonaro. Salários e vencimentos, 2.761.552 dólares. Bens e serviços, 1.377.833 dólares. Transferências públicas, 5.383.247 dólares. Capital menor, 500 mil. Capital de desenvolvimento, 1.285.782 dólares. Total, 11.308.414 dólares. Iha proposta ida. Três e nove. Funcionamento e desenvolvimento institucional. Proposta número 3. Dotação inicial da rubrica, 500 mil. Alteração, menos 500 mil. Dotação final, zero. Tun fila fali mai iha programa agrikultura, ortikultura, kafé no ai-horis industriál no anuais. Dotação inicial da rubrica, zero. Alteração, mais 500 mil. Dotação final, 500 mil. Os deputados proponentes, deputada Angelina Sarmento e Lídia Martins. Justificação sumária. Entre todos os municípios, o único município de Bobonaro que tem o capital menor destinado para comprar veículos, esta quantidade é muito elevada para comprar viaturas, enquanto no setor da agricultura, principalmente na atividade de reabilitar, expandir, diversificar as plantações de café, que é um dos produtos potenciais para aumentar a exportação, incentivar os produtores de café e para desenvolver as iniciativas de economia local, necessitam de um reforço para aumentar a produção de café. Obrigada, Prezidente. Pois, nove. Nove não precisa igual. Iha pedidu pontu de ordem, señora deputada Maria Angelina Sarmento. Señora Prezidente, komu ohin dehan proposta ne'e fika sein efeitu ne'e, mak ha'u hakarak halo pontu de ordem atu husu esklaresimentu. Mas se ita kontinua lee, signifika ita sei halo diskusaun ba proposta refere ne'e. Entaun, pontu de ordem ha'u retira. Ha'u esplika, tanba tabela ida iha kraik ne'ebé refere hasai hodi adita ba ne'e rejeitadu. Agora ita-boot hasai de'it husi Bobonaro. O nove também é igual. Ita-boot hasai 500 mil, ne'ebé hanesan de'it. Se rejeitadu, não tem quarto por onde entrar. Tanba map liu tiha ona. Ne'ebé ita diskute ne'e ba ida tabela ida iha leten de'it. Porque não tem por onde aditar. Eu entendo assim. Porque foi rejeitado. Ne'ebé ha'u fó tempu ba ita-boot, se proponentes. Halo favór, tanba deputada Angelina, rua, rua hotu. Halo favór. Para hodi hasai husi munisípiu Bobonaro. Sin, señora Prezidente, obrigada ba tempu. Proposta númeru 3, proposta númeru 3 mak ami hakarak atu mantein, tanba Primeiru, husi ami-nia justifikasaun sumária, ami rona informasaun katak munisípiu Bobonaro iha osan atu sosa, iha transfer, iha kapitál menór atu sosa viaturas para seis postos administrativos. Suponhamos que cada viatura custa 38 mil dólares, esta quantia de 500 mil dólares já é muito para comprar as viaturas. Entretantu, ami-nia proposta hakarak atu elimina husi ida-ne'e. I iha informasaun ida mós katak, entre os presidentes das autoridades, só o presidente da autoridade do município de Bobonaro que tem, ou atribuído pela lei, não sei, mas tem o direito de ter escoltos. Talvez essa quantia de dinheiro também pretende comprar veículos ou viaturas para os escoltos, não sei. Mas o que que eu saiba, os presidentes das autoridades não têm, não está atribuído pela lei para ter outras regalias como polícias ou escoltos, né? Segundu, ami-nia proposta, ami hanoin atu tau ba iha setór agrikultura. Tanba produtu, liuliu produtu kafé, tanba ita hatene katak setór agrikultura liuliu iha atividade reabilitasaun kafé na kategoria transferénsia públika zero. Iha altura, señór Ministru Agrikultura esplika duni katak iha programa ida reabilitasaun kafé, iha problema uitoan ho kompañia sira. Mas prontu, se iha tanba ida-ne'e, ita bele atribui fali ba kompañia seluk atu haree kona-ba programa reabilitasaun kafé. I ita investe iha produtu kafé, ne'e mínimu 3 milhões, mas se la iha orsamentu, ami hakarak koko tau uluk aloka ba 500 mil, atu nune'e bele atinje mós objetivu setór kafé nian. I ita hatene katak kada tinan Prezidente da Repúblika halo Festivál Kafé. Mas, se ita la tau osan atu dudu investimentu iha setór kafé, i kafé nu'udar segundu produtu depois de minerais, entaun ita-nia identidade hanesan esportadór kafé, the largest exporter coffee iha mundu, mak Timor-Leste mós, ida-ne'e, naran ida-ne'e sei lakon. I mós hanesan dadus ha'u hato'o, katak iha 2020, ita-nia, 2021, ita konsege esporta kafé 27,6 milhões. Enkuantu 2023 tun ba 14,4 milhões, aliás, 48%. Tanba ne'e mak ami hakarak tau fali osan ba ida-ne'ebá, em vez de ita gasta ba sosa viaturas que, no fim, presiza mós tau osan ba manutensaun, depois nesesidade sira seluk tan, ho ida-ne'e mak ami hanoin pertinente atu halo proposta ida-ne'e hodi tau fali ba iha setór produtivu sira ne'ebé ita-nia país ida-ne'e nesesita liu. Hanoin mais ou menus ida-ne'e mak ha'u-nia intervensaun ka fundamentasaun ba proposta númeru 3. Obrigada. Tempu governu nian, mas ha'u husu de'it, ita fundamenta maka ida be ba munisípiu Bobonaro ne'e hakarak hasai ka lae. Iha konfirma, señora deputada, ida 9 ne'e ba retira ka mantein? Tanba as duas coisas iguais. Bele pronunsia, señora deputada? O 9, o 3 que foi dito, né? Ida 9 ne'e retira. Tá bem, obrigada. Continua a proposta 3. Yeah. Fica ou mantém a proposta 3. Tempu governu nian tem 3 minutos para responder. Senhora Presidente do Parlamento ho meza, ho deputadu sira, Senhor Primeiro-Ministro, membru do Governo sira, mak ha'u respeitu. Orsamentu ne'e uluk tau kuandu diskute ministériu, depois ba to'o iha KRO. Orsamentu tau ba Bobonaro ne'e tanba atu hola mós kareta ba iha postu administrativu sira ne'ebé dook husi kapitál munisípiu ne'e rasik, i depois iha kedas fronteira. I iha proposta uluk ne'e, i hola mós karru funeráriu sira ne'ebé ba iha Bobonaro, inklui mós ambulánsia balun. Tanba ne'e mak proposta ne'e atu hola viaturas ne'e iha munisípiu Bobonaro i sira seluk momentu ne'e hola tiha ona iha 2024, Bobonaro ne'e maka proposta atu hola. Tanba ne'e maka ami mantein ho proposta ne'e tanba ho razaun ne'e diskusaun i lori to'o iha CRO, aprova i lori mai iha Parlamentu Nasionál. Distintus deputadus, ha'u fó hikas ba proponente, retira ou mantém? Señór Ministru, ne'e surje tan novas perguntas. Atu hola ambulánsia karik númeru ambulánsia hira? Tanba ida-ne'e tau 500 mil. I ami rona ne'e dehan atu atribui ba postus administrativus. Mas señór Ministru bele esplika ambulánsia hira, tanba se ambulánsia, ami hanoin katak ne'e talvés nesesidade duni. Sin, faz favor. Iha tan 3 minutos. Señora Deputada, ita hatene katak iha postu administrativu hira iha ne'ebá. Tanba ne'e mak ba ambulánsia ne'e rua, multifunsaun, i ida ba atu lori karru funeráriu ne'e. Tanba ne'e mak ami diskute i lori ba iha CRO, aprova i lori fila fali mai ne'e. Iha proponente, deputada Lídia Martins, ohin la iha rejistu ba deskulpa. Ita labele nune'e. Iha deputada Lídia Martins komu proponente. Obrigada, señora Prezidente. Nu'udar proponente, ha'u sekunda saida maka proponente númeru 1, deputada Angelina ko'alia. Loos duni ne'ebá kareta, mas informasaun ne'e mak la klaru. Kareta para administradór postu administrativu ka, ambulánsia ka, karru funeráriu. Agora, señór ministru responde ne'e hanesan be, ita la hatene se ita civil law ka common law be, liafuan ida verbál ne'e maka berlaku. Ne'ebé señór ministru, sira, ida-ne'e ne'e ba ezekusaun ne'e halo nu'usá mak ne'e. I ha'u mós aproveita ida-ne'e atu husu. Iha administrasaun postu, administrasaun munisípiu Bobonaro, ba tinan 2025, wainhira ami haree ba livru planus anuais ne'e, ita haree katak sei rekruta mós 75 funsionárius kazuais. Ohin ami mós identifika munisípiu sira seluk ne'e funsionárius kazuais ne'e, rekrutamentu ne'e husi 50 ba leten, balu to'o 100. Ne'ebé se bele karik, señór ministru, esklarese tan ita-nia resposta ba ida-ne'e, ida-ne'e be loos. Karru funeráriu ka, kareta ba administradór postu administrativu ka, ou halo nu'usá? I ba funsionárius ne'e hotu. Tanba señór ministru, funsionáriu sira ita-boot sira rekruta ne'e balu de'it komputadór karik la hatene de'it. Ne'e realidade. I saláriu mós la hanesan, ne'ebé problema ida mak ne'e. Obrigada. Distintus deputadus, ohin kareta, kareta agora ba funsionárius. Orsida agora ita rembes ke mana-mana. Ne'ebé ha'u sei la fó tan ba governu, tanba audiências foi falado, penso. Eu não sei se as autoridades foram feitas com a presença do senhor ministro. Então, não clarificou e agora mai ita mai husu malu ne'e. Deskulpa, mas é como situasaun nune'e, ita prepara ba votasaun, ha'u la fó tan ona. Ita ba votasaun da proposta número 3. Quem vota a favor, contra ou abstenção? Já tá? Ainda. Sira la vota mós narsá. Yeah. Rejista. Já tá? Oi, oi. Muito obrigado. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba proposta númeru 3, a favor 16, kontra 38, abstensaun 4, la vota 5. Ne'ebé proposta ne'e la pasa. Ita hakat ba vota ba município de Bobonaro. Onde é que ele está? Obrigadu. Ne'ebé ita vota ba orsamentu do município de Bobonaro. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. La'ós mós ita-boot nian, ita hotu nian. Amin. Loke para diskute. Hamnasa tanba ita-boot la luta ba rai. Break, break, break. Distintus deputadus, rezultadu da votasaun ba Autoridade Municipal de Bobonaro, a favor 42, kontra 10, abstensaun 5, la vota 6. Ne'ebé orsamentu da Autoridade Municipal de Bobonaro pasa. Iha pontu de orden, señór deputadu David Ximenes. Obrigadu, Prezidente. Há uma opinião aqui. Buat ida be diskusaun ne'e evolui. Ne'ebé ha'u-nia hanoin, ema bele inskreve depois, porque evolusaun de diskusaun ne'e mak determina se hanesan ne'e, entaun ita la to'o be fatin ida, hanesan ne'e de'it ne'e. Entaun, muito obrigado. Distintus deputadus, ita hakat ba oin. Iha instituisoens lubuk ida la iha propostas, ne'ebé ita hakat ba oin. Señora sekretária, faça o favor de fazer a leitura. Obrigada, Prezidente. Autoridade Municipal de Covalima. Salários e vencimentos, 2.695.872 dólares. Bens e serviços, 835.130 dólares. Transferências públicas, 3.765.758 dólares. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, 846.874 dólares. Total, 8.293.634 dólares. Autoridade Municipal de Dili. Salários e vencimentos, 5.930.598 dólares. Bens e serviços, 3.569.441 dólares. Transferências públicas, 8.374.412 dólares. Capital menor, 500 mil. Capital de desenvolvimento, 859.554 dólares. Total, 19.234.005 dólares. Autoridade Municipal de Ermera. Salários e vencimentos, 2.279.341 dólares. Bens e serviços, 1.646.872 dólares. Transferências públicas, 7.641.822 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 1.303.211 dólares. Total, 12.871.000 246 dólares. Autoridade Municipal de Lautém. Salários e vencimentos, 2.538.874 dólares. Bens e serviços, 1.096.210 dólares. Transferências públicas, 3.873.544 dólares. Capital menor, 230 mil. Capital de desenvolvimento, 953.093 dólares. Total, 8.691.721 dólares. Liquidação. Autoridade Municipal de Liquiçá. Salários e vencimentos, 2.454.443 dólares. Bens e serviços, 620.070 dólares. Transferências públicas, 3.470.320 dólares. Capital menor, 50 mil. Capital de desenvolvimento, 976.151 dólares. Total, 7.570.984 dólares. Autoridade Municipal de Manatuto. Salários e vencimentos, 2.235.544 dólares. Bens e serviços, 1.427.685 dólares. Transferências públicas, 2.942.571 dólares. Capital menor, zero. Capital de desenvolvimento, 928.900 dólares. Total, 7.534.700 dólares. Autoridade Municipal de Manufahi. Salários e vencimentos, 2.624.125 dólares. Bens e serviços, 767.530 dólares. Transferências públicas, 3.170.213 dólares. Capital menor, 202.501 dólares. Capital de desenvolvimento, 937.102 dólares. Total, 7.701.471 dólares, 701.471 dólares. Autoridade Municipal de Viqueque. Salário e vencimentos, 3.982.966 dólares. Bens e serviços, 845.895 dólares. Transferências públicas, 3.656.102 dólares. Capital menor, 150 mil. Capital de desenvolvimento, 1.391.577 dólares. Total, 10.026.540 dólares. Administração dos Portos de Timor-Leste. Salários e vencimentos, 1.380.389 dólares. Bens e serviços, 2.890.358 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 100 mil. Capital de desenvolvimento, zero. Total, 4.370.747 dólares. Agência de Desenvolvimento Nacional, IP. Salários e vencimentos, 3.111.805 dólares, 605 dólares, desculpa. Bens e serviços, 926.060 dólares. Transferências públicas, zero. Capital menor, 400. Capital de desenvolvimento, 400 mil. Capital de desenvolvimento, 479.543 dólares. Total, 4.917.208 dólares. Obrigada. Distintus deputadus, la iha proposta, iha pedidu pontu de ordem, senhora deputada Maria Angélica Rangel da Cruz. Senhora Prezidente, ha'u ohin foti pontu de ordem ne'e atu ko'alia asuntu balun. Maibé ita-boot ne'e uza ditadura la fó mai. Maibé ha'u hakarak dehan ne'e nune'e, Senhor Primeiru-Ministru. Proposta ida ohin iha Bobonaro ne'e, se hola kareta, ami ba munisípiu sira mós sira presiza kareta atu halo servisu. Tanba sá mak fó de'it ba ida be Bobonaro ne'e? I aat liután, i aat liután, aat liután mak prezidente munisípiu ne'e iha eskoltu. Ne'e loos ka lae? I agora ha'u lee avizu ida mai Señór Primeiru-Ministru rona. Iha Ministériu Petróleu, iha diresaun ida atu bá hasoru DG de'it iha regras. Ha'u lee ba ita-boot rona, Señór Primeiru-Ministru. Atu bá hasoru DG ne'e hasai relójiu ou jam tangan. Hasai telefone, hasai gás ou isqueiro, hasai lapizeira, hasai ókulu, hasai xave motór no kareta. Diretór ida-ne'e, aat liu ita bá hasoru Santu Padre. Ita hasai tan saida atu bá hasoru diretór ida-ne'e? Muito obrigada, senhora deputada. Ne'e instituisaun públiku. Se munisípiu ne'e, señór Prezidente, se ita-boot labele. Se munisípiu ida mak, señora Prezidente, ita-boot. Tuirmai, ha'u fó kedas tempu ba señór deputadu Antoninho Bianco. Obrigadu. Ha'u iha pergunta de'it. Agora munisípiu hotu dehan autoridade munisipál. Uluk ne'e fazia, agora é tudo autoridade. Agora iha kampaña ita dehan instala lalais. Pelumenus ministru, antes ne'e ita mandatu ne'e hotu, instalasaun podér lokál ne'e iha munisípiu hira? Ou ema dehan podér sira ne'ebé ke métodu desentraliza ne'e. La'ós ida agora daudaun ne'e, ne'e podér delegada. Podér ne'e atu entrega ba iha ne'ebá ne'e, iha munisípiu hira? Agora, se kazu, segundu, kazu sira imi hatún ema mandatu sira hotu, administradór, ho sira seluk hotu. Kazu ne'e ema lori ba tribunál karik, ita-boot sira prevee osan ka lae, para atu selu fali sira. Tanba sira viola, ita-boot sira viola sira-nia direitu. Ne'e Estatutu Funsionáriu Públiku, liga ho dekretu-lei ida be ke viola ne'e. Ne'e ida. Tolu, ema kazuais ne'ebé ke agora ne'e totál ne'ebé imi halo, liuliu iha Ministériu Estatál, ne'e hira? Tanba ita presiza hatene tanba orsamentu, tanba liu ne'e, ami dúvidas barak. Tanba buat hotu sentraliza, se ita kria tan kazuál barak, se podér sentraliza. Entaun ita kazuál barak-barak até postu ne'e, ne'e halo sá, balu tuur mós la iha fatin. Iha nivel postu hotu, munisípiu hotu. Agora ida se dekretu-lei ida ke tau ema ne'ebé ke level ki'ik ho pozisaun ida boot, nia manán liu fali ema ida ho grau boot liu, iha nivel nasionál tun ba. Entaun ne'e maka kontraditóriu prinsípiu. Entaun ema balu ne'ebé ho esperiénsia boot, tun ba ema la bá. Ne'ebé dekretu sira ne'ebé ke konfuzaun, ne'e afeta ba ema nia servisu, produtividade sei akontese. Ne'ebé ha'u hakarak hatene loos Dili ne'e, bainhira imi instala ida be podér ne'e. Se Dili ne'e podér de'it, mós sekretáriu Estadu, se tau hotu, foti hotu. Jadi hirak ne'e mak ita-nia problema. Ita fó, ka la fó, depois ita halo buat ida ke ha'u-nia Primeiru-Ministru, ne'e hanesan fó hanoin ida ne'e ba iha Primeiru-Ministru tanba kada ministru ne'e halo dekretu-lei, dala ruma kontra lei. Dala ruma Prezidente, para Prezidente Repúblika promulga mós la haree. Tanba asesór sira hale'u sira-ne'e, dala ruma la konsege. Tanba ne'e maka ita-nia Estadu ne'e, atu halo di'ak ne'e, ne'e tenke boa governasaun ne'e inísiu kedan, ida regras sira estabelese labele kontraditóriu. Uluk iha prinsípiu ida dehan harmonização das leis ou dekretu-lei. Labele kontraditóriu. Agora ida-ne'e ita ko'alia mak la di'ak. Entaun, boa governasaun em questão, bele promove má governasaun akontese iha governasaun ida-ne'e. Portantu, ha'u hakarak husu de'it be esplikasaun husi ministru sobre ha'u-nia preokupasaun, no preokupasaun ema sira ne'ebé ke ami reprezenta iha ne'e. Obrigadu. De seguida, o senhor deputado Luís Roberto. Obrigadu, Prezidente. Atu husu de'it pedidu esklaresimentu ida, esklaresementu ida husi Ministru Estatál kona-ba autoridade sira hotu-hotu. Liuliu mak kona-ba sistema rekrutamentu ne'e. Rekrutamentu ne'ebé maka hanesan ba kazuais sira ba atu servisu iha munisípiu ka postu ne'e, tuir nesesidade ka lae? Tanba funsionáriu antes ne'e mós funsionáriu permanente sira mós iha. Iha ne'ebá kontratadu sira mós antes iha ne'ebá iha. Nusá mak labele be promove sira de'it, tenke troka, tanba saida? I piór liután mak foin hanesan kolega deputadu ida ko'alia, nia ko'alia katak dehan iha diretór balu ne'ebé maka kria rasik nia lei rasik. Komunidade sira atu bá hasoru mós tenke hasai lia-roos, hasai ókulu, hasai buat hotu, ida-ne'e maka ita kestiona mós. Tanba ida-ne'e karik be kria órgaun ketak ida iha ne'ebá, ne'e, mas lei ne'e, ne'e lei rigorozu uitoan. Ne'ebé ita perdemos kestaun ida-ne'e. Ne'ebé halo atendimentu públiku, la'ós ida-ne'e maka ita atu hatuur, maibé presiza atende ne'e públiku ba ema hotu-hotu. Bazeia ba lei ne'ebé maka vigora be di'ak, labele halo tuir ita-nia hakarak de'it. Ne'ebé ha'u presiza ida-ne'e de'it, señór Ministru, kona-ba be sistema rekrutamentu ne'e. Obrigadu. De seguida, senhor deputado António Verdial de Sousa. Muito obrigado, senhora Presidente. Boa tarde, senhor Presidente. Boa tarde, Excelência Primeiru-Ministru no elenku governamental tomak. Kolegas distintus deputadus no deputadas, ho respeitu, iha ne'e ha'u atu koloka pergunta ba kedas ministériu, administrasaun estatál, espesialmente ba iha autoridade Dili nian. Buat ne'ebé mak ha'u akompaña no haree kona-ba pagamentu ba semitériu ka rai-kuak, hakoi ema ne'ebé hakotu ona peregrinasaun iha mundu. Tanba kada semitériu ka la hanesan. Ezemplu, iha Oekusi rai-kuak ida ita selu 1000 dólares ne'e. Osan ne'e ba ne'ebé? Ba Estadu ka ba koveiru sira? Se ba koveiru sira, oinsá autoridade Dili nia kontrolu? Rua, ita haree komunidade barak mak sei okupa hela resintu eskolár. Oinsá autoridade sira-nia kooperasaun hodi trata asuntu ida-ne'e? Ikusliu ha'u pesan de'it fó ha'u-nia lia-menon ba autoridade sira atu servisu iha servisu ne'e tenke integradu, espesialmente ba Ministériu Edukasaun, Ministériu Administrasaun Estatál, Ministériu da Justisa, espesialmente ba Sekretáriu Estadu de Terras e Propriedades. Ita-boot sira kontaktu malu ba, kolabora ba malu ba, tanba kleur loos ona ita tenke trata asuntu ne'e. Maluk sira ne'ebé hela iha resintu eskolár, favór boot ida, ita tenke servisu hamutuk ho Estadu. Obrigadu, Señora Prezidente. De seguida, o senhor deputado António da Conceição. Obrigadu, Señora Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Ha'u apenas atu dehan de'it, dehan katak ita agora daudaun ne'e ko'alia hela prinsipalmente ba orsamentu ba munisípiu sira. I ohin ita ko'alia mós, por ezemplu, proposta sira ne'ebé mak mosu mai ohin ko'alia kona-ba Bobonaro ninian. Mas, señór Ministru, ha'u hakarak atu propoin de'it, tanba ita mós iha fatin ida-ne'e duni, ita ko'alia kona-ba 2025 ne'e sai ano da implementação. Tanba ne'e maka ha'u hakarak atu fó de'it ha'u-nia sujestaun, oinsá maka ministériu tenke ser tau matan maka'as duni ba andamentu iha munisípiu sira. Liuliu atu reforsa sira-nia kapasidade de planeamentu, identifikasaun dos problemas, para depois baze populasaun tomak nian ne'e iha ne'ebá hela, ne'ebé ita iha nasionál ne'e halo mós reprezentasaun. I tanba ida-ne'e maka ha'u sujere para tenke ser halo esforsu ida másimu ba estudus komparativus sira ne'ebé maka halo tenke tradús ona ba iha asaun ruma em komparasaun ninian ba ita-nia rain, não no sentido atu kopia, maibé pelumenus ideia saida mak ita bele lori ba iha munisípiu sira. I tanba ida-ne'e mós mak ami hanoin dehan katak votu ba orsamentu ba munisípiu nian ne'e ami nafatin fó votu ida favoravel ne'e. I depois mós, ha'u hanoin, liuliu ba munisípiu rua ne'ebé mak iha fronteira ninian. Munisípiu rua fronteira ne'e tenke ser hahú iha atensaun espesiál ida mós. Desde ke ita halo hela fronteira ho provínsia viziña, ba Kupang ninian ne'ebá, Atambua mai. Entaun, ita presiza duni reforsa munisípiu rua ne'e em termos de konsebe didi'ak munisípiu rua ne'e atu sai oinsá ninian. Polos de dezenvolvimentu ka saida ka, ita tenke ser hahú hanoin. Mas ne'e com certeza planu ida ne'ebé maka boot, mas ita tenke ser hahú hanoin. Ha'u-nia hanoin tanba ida-ne'e maka ohin hanesan reforsu veíkulus, ba karrus funerárius, ambulánsia, ha'u tenke dehan iha uluk ba, tinan sira kotuk ba, iha señora ida ne'ebé maka grávida, tula hosi Maliana ne'e duni mai, partu tuir dalan. Buat sira kondisaun sira ne'ebé maka halo ita iha duni hanoin ba sira-nia situasaun sira-ne'e. I meiu sira-ne'e hotu nesesita. Tanba ne'e maka ha'u atu fó hanoin de'it, atensaun maka'as atu dezenvolve kapasidade dos munisípius nian, liuliu kapasidade da lideransa, atu sira bele hola responsabilidade iha munisípius nian. Obrigadu. De seguida, señora deputada Virgínia Anabelo. Obrigada, señora Prezidente. Boa tarde ba ita hotu. Hanoin, ha'u hakarak ko'alia liu ba problema lixu. Señór Ministru, hanoin munisípius hotu-hotu, ha'u la hatene maibé saida mak akontese iha Dili, hanesan kapitál nasaun, ita iha problema boot liga ba lixu. Depois de vizita Amu Papa liu tiha, agora ami nota fali katak lixu iha Dili kontinua, mezmu ke ba foti nafatin rekolla ne'e kontinua, maibé nia tempu atu ba foti ne'e maka dala barak husik to'o tempu naruk tiha mak foin ba foti. Liga ba ida-ne'e ha'u hakarak husu mós perguntas tanba se la sala iha esplikasaun balu iha semana kotuk liubá, kona-ba 30 milhões ida ne'ebé tau iha hela fundu, 34 milhões ne'ebé tau iha hela fundu das infraestrutura, ninia prosesu oinsá ne'ebé kontratu ona kompañia rua ne'e. Tanba ita labele husik hela situasaun ida-ne'e kontinua hanesan agora. Ne'e primeiru. Segundu, nafatin liga ba lixu, lojas boboot sira iha Dili laran ne'e, sira hamoos sira-nia lixu ne'e iha de'it sira-nia loja oin. Mai to'o iha estrada sira para ona iha ne'ebá. Ha'u la hatene autoridade munisípiu Dili, munisipál Dili ne'e, pelumenus halo kontrolu ba ida-ne'e, se la iha, sira la konsege kumpre saida mak hakerek, saida mak iha, tenke iha sansaun ruma ba sira para depois sira hodi hatene tuir ba katak labele husik hela situasaun sira hanesan ne'e kontinua. Ikusliu, Señora Prezidente, hakarak halo de'it observasaun ruma, ha'u hanoin proposta, komu la iha pedidu de esklaresimentu, ha'u bele aseita ho ida-ne'e, maibé se bele ita limita uitoan. Tanba fó oportunidade ba governu sira servisu lai bá, ita sei iha nafatin mekanizmu ida 3 em 3 meses, ita bele husu sira mai para depois ita debate. Ita bele husu kona-ba sira-nia ezekusaun. Tanba labele haluha katak ita-nia tempu badak ba beibeik. I ha'u fiar katak ita hotu-hotu iha ne'e, ita hotu-hotu kole. I servisu barak tebetebes ke governu sei halo iha oin mai. Ne'ebé ha'u husu se bele karik ita seda uitoan ita-nia tempu, fó oportunidade para depois husik ba governu servisu. Ida-ne'e de'it hanesan observasaun de'it, Señora Prezidente. Obrigada. De seguida, señora deputada Lídia Norberta. Obrigada, Señora Prezidente. Ha'u kontinua halo pergunta ida hanesan ne'e. Entre munisípiu sira-ne'e hotu ha'u identifika iha livru ida elementus informativus ne'e hatudu momoos kona-ba problemas kazuais. Iha ohin Bobonaro ne'e ha'u aprezenta ona iha 75 kazuais. Agora iha munisípiu Likisá nian iha 97 kazuais. Bazartete 37, Maubara 14, Likisá 37, agora loos ida postu administrativu foin harii ne'e sia. Ba fali Ermera nian. Ermera nian kuandu ita tama iha ne'e, hatete dehan husi postu administrativu neen ne'ebé mak pertense ba Ermera, iha funsionárius kazuais hotu, maibé la iha prinsípiu de transparénsia tanba iha ne'e la mensiona totál kazuais sira. Ne'e preokupasaun ida ke boot, ko'alia kuandu ita ko'alia kona-ba jestaun de finansas públikas, munisípiu sira mai aprezenta hanesan ne'e, ida-ne'e dúvida ida ke boot tebetebes. Ne'ebé se bele karik esplika ida-ne'e. I ba Likisá nian fila fali, señór administradór munisípiu Likisá. Caitejo ne'e, projetu turizmu ida vise-primeiru-ministru hatete ne'e, iha oitavu governu, iha 2022 maka halo projetu ida-ne'e, identifika osan ida-ne'e, i 2023 mak ezekuta. La'ós dehan katak husi nonu governu, maibé ha'u atu esklarese de'it, se bele karik ita-boot sira mós tenke esklarese ida-ne'e, ida-ne'e kontinuasaun, labele narsá. Ida fali kona-ba polítika ida kona-ba peska nian. Indústria peska. Uluk governasaun anteriór sira halo eskola de peska, ka indústria peska ne'e iha munisípiu ida. Agora muda fali ba seluk. Ita tinan bailoro mak ne'e, muda fatin, muda ba, muda mai. Projetu Tasi Mane mós muda, indústria mós muda. La hatene buat ne'e muda tun muda sa'e, estudu viabilidade mós orsida dehan ida-ne'e la di'ak, ida-ne'ebá la mak halo fali, to'o gasta osan hela de'it, la hatene transparénsia ne'e ida ne'ebé. Ida fali mak ohin kolega deputada Maria Angélica Rangel ko'alia. Be, señór diretór ida halo regra ne'e, ne'e hanusá mak ne'e. Ida foin daudaun ami dehan, ita-nia índice de liberdade de imprensa husi pozisaun 10 iha tinan kotuk, tinan ida-ne'e preokupante tebetebes tanba monu ba pozisaun 20. Ne'e kontribuisaun husi ita-nian hotu mak ne'e. Imajina, ministru mós seidauk halo regra, agora ministru sira halo regra barak tan, agora diretór tan halo. Hela tan funsionárius kazuais mak mós halo regra. Sá tan iha média ida be fó sai, asesores de'it mós agora impoin. Kuandu ko'alia kona-ba prinsípiu transparénsia, problema ida preokupante mak ne'e, ita-boot sira limita kareta ba funsionárius públikus sira para labele uza. Maibé agora asesores, kualkér kazuais, nomeasaun polítika sira uza kareta governu à vontade, la iha be, buat ida prinsípiu de efisiénsia ne'e la iha, kuantu mais fim de semana. Ne'ebé agora ho be prinsípiu desentralizasaun ne'ebé mak iha di'ak, maibé ita-boot sira tenke haree took, esplika took mai ami tanba sá mak buat sira-ne'e akontese. Distintus deputadus, intervensoens remata ona, ne'ebé ha'u fó hikas ba governu. Temos seis deputados, ne'ebé são 18 minutos. Tanba tempu ha'u responde diretamente de'it. Deputada Angelina, Angélica ne'e sobre Bobonaro ha'u ne'e di'ak liu fó informasaun tanba sei halo avaliasaun. I sobre diretór ida ohin ne'e ha'u hanoin tenke fó diretór ne'e sé, tanba informasaun ne'e ami la hetan. Petróleu, ha'u hanoin dehan admisaun munisípiu. Agora, deputadu Bianco nian, ha'u hanoin dekretu-lei 84 ne'e iha, tuir loloos 2021, ita halo avaliasaun kondisoens mínimu. Ne'ebé ha'u hanoin hobira ke estatál mai ida-ne'e la husu, atu informa de'it ida-ne'e. Sobre deputadu Luis nian, iha rekrutamentu kazuais iha munisípius tanba sira iha autonomia finanseiru, iha autonomia administrativa. Ha'u hanoin deputadu sira halo hela fiskalizasaun ba kraik, bele haree mós ho ida-ne'e. Semitériu. Semitériu ne'e sai preokupasaun ida iha Dili. Prosesu ne'e iha balun iha ona Ministériu Públiku. Iha depois de ita tun ba to'o iha ministériu, semitériu, tuir loloos rai-kuak sira ke'e ne'e la selu. Ida ohin kontribui dehan to'o 700 to'o 1000 ne'e. Tanba ita toman ba fó fali osan ba sira atu hodi hada. I ida-ne'e labele. Ida-ne'e labele. Mas la iha ema ida atu informa mai ami. Mas sira uluk iha ema na'in lima ka na'in neen iha hela investigasaun nia laran tanba sira ne'ebé iha koveirus ne'e, sira-nia servisu maka atu halo ida-ne'e. Iha ona orientasaun ba autoridade Dili, koveiru sira-ne'e labele permanese mais de 3 meses, tenke muda husi fatin ida ba fatin seluk. Nune'e evita, labele halo buat sira hanesan ohin ne'e. Sobre deputadu António Conceição 2025, ha'u hanoin iha dezembru ita sei halo avaliasoens kondisoens mínimu ba munisípiu sira hotu-hotu. I tinan 2025 ita hahú halo destakamentu iha munisípiu sira. Tanba ne'e maka orsamentu sira-nian tau ketak iha ne'e. I sei iha tempu badak mós sei aprezenta fila fali kuarta alterasaun ba rezolusaun do governo sobre prosesu implementasaun podér lokál. Ne'e sei haruka fila fali ba iha Konsellu Ministru. Deputada Virginia nian, ha'u hanoin ida lixu ne'e, hodi biar ha'u esplika tiha ona ne'e, iha audiénsia mós ha'u ko'alia tiha ona. Lixu ne'e loos duni, iha duni kompañia internasionál rua, ou kompañia nasionál ida, rua hotu. Iha kompañia internasionál ida, iha governu liubá, nia manán hatama ekipamentu sira ne'ebé agora la'o hela iha Dili laran ne'e. Ne'e ho kuaze 7 milhões. Depois iha kompañia internasionál ida ho kompañia lokál rua mak halo hela jestaun ba lixu ne'e. Prosesu ne'e la'o hela, i iha horibainhira hirak iha Konsellu Ministru deside duni atu selu primeiru ba kompañia lokál rua ne'e ho kompañia internasionál ne'e ida, ba fatin sira ne'ebé sira monta hela lixu sira-ne'e. Tanba sira momentu ne'e propoin 500 e tal fatin, mas halo de'it 200 e tal, tanba 300 e tal ema la fó rai atu halo nia fatin ne'e. Entaun, desizaun Konsellu Ministru, ita selu de'it mak fatin i muru ne'ebé sira halo iha Tibar. Kompañia rua ne'e ida kaer 10 milhões ba rekolla de lixu durante tinan 10. Ida fali kaer 19 milhões halo aterru kontroladu iha Tibar durante tinan 10 nia laran. Situasaun ida-ne'e mak ohin deputada Virginia foti osan ne'e tau fali iha Fundu Infraestrutura, tanba ne'e mak iha desizaun husi Ministériu envia Prezidénsia do Konsellu Ministru mai, atu haree problema ida-ne'e atu lori rezolve. Problema ida-ne'e sériu tebetebes tanba aterru kontroladu ou rekolla de lixu ne'e kuaze 29 milhões. Ne'e mak totál ohin la'ós 34 ne'e inklui mós ou sola ekipamentu sira ne'ebé oras ne'e daudaun tau iha Dili laran ne'e. Bobonaro 75, Likisá, ha'u hanoin ida-ne'e sei tama mós iha parte ba avaliasaun kondisoens mínimas atu haree tanba sá mak ida-ne'e akontese. Sobre situasaun ida ohin informa, husi ministériu ami tau duni tékniku sira kada munisípiu sira, atu ajuda autoridade sira atu halo sira-nia servisu. Ita hatene dehan katak servisu ne'ebé ita delega ba iha kraik hamutuk 19, inklui servisu autónomu ualu. I oras ne'e iha munisípiu sira la'o hela, i 2025 ita hahú halo implementasaun. Kareta governu, iha depois de iha rezolusaun do governu anteriór, sábadu, domingu la la'o. Iha munisípiu, kareta sira para hotu iha administrasaun. I hanoin fila fali atu fali mai iha Konsellu Ministru para iha munisípiu sei bele autoriza mós autoridade postu sira, munisípiu sira, ou sira seluk ne'ebé iha funsoens ba kontrolu ne'ebé la'o. Tanba se lae iha inundasaun ka iha buat ruma, iha fim de semana ita dehan ba sira, sira dehan ami labele bá tanba kareta sira-ne'e sasán konsentra hotu iha administrasaun. I difisil ita atu haree katak sira tun sei transporte sentraliza hotu iha servisus munisipais. Ha'u hanoin iha deputadu sira bá halo fiskalizasaun, haree iha resintus administrasaun, kareta motorizada sira nakonu hotu iha resintus ne'ebá. Kazuais sira iha munisípius, tuir dekretu-lei ne'ebé iha, ne'e kompeténsias munisípiu sira i la bandu, ne'ebé atu fó apoiu ba sira atu halo servisus. Ha'u foti kestoens ida iha postu administrativu balun. Iha kedas dalan ninin. Iha tempu governu sira ita mai husi anteriór, ita foin hetan husi Komisaun da Funsaun Públika atu halo substituisaun ba sira ne'ebé reforma ou mate, hamutuk 150 pessoas. Postu administrativu balun ema ida de'it. Mas tuir dekretu-lei 84 ne'e mínimu 15 pessoas. Ita mós sujeitu hela ba Komisaun da Funsaun Públika atu fó asisténsia ida-ne'e. Ne'ebé iha ohin dehan katak iha postu administrativu sira fatin la to'o para atu tuur, ha'u hanoin postu administrativu sira iha edifísiu boot, ema barak liu ema na'in-lima. Se ema na'in-lima, labele apoiu servisu ne'ebé iha. Ha'u hanoin deputadu sira husu sobre asuntu ida-ne'e, mak ita kria mós lei ba jestaun administrasaun de sukus. Tanba jestaun finanseirus barak ne'e hela iha suku. Tanba ne'e iha sukus, iha ema na'in-haat, para Ida administrasaun, ida finansas ne'e, orsamentu ne'ebé aloka ba kraik sira tenke kontrola. Ida ba servisus sosiais, ita iha problema barak liu mak servisus sosiais. Ita la konsege kontrola ema moris ho mate, i ema sira ne'ebé hetan pensaun mate tiha ona mós ita la konsege dada. Tanba iha suku sira hotu-hotu, iha livru 18 iha ne'ebá. Mas nunka preenxe tanba uluk funsionáriu ida de'it, ou de'it xefe do suku la konsege, ita hahú loke fali oportunidade para sira bele halo rejistu da populasaun ne'e loloos, nune'e ita bele konfirma fila fali ho dadus ne'ebé ita iha sensu. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u bele responde. Ainda tem tempo, mas já concluiu. Ha'u iha pedidu pontu de ordem, deputada Lídia Norberta, ha'u la fó ona. Ita-boot ohin fez a intervenção. Pedidu esklaresimentu iha deputadu David Ximenes. Pedidu de esklaresimentu. Buat ida be hakoi mate iha uma laran, iha uma ne'e oinsá? Varanda. Ita semitériu iha, mas ita hakoi fali iha uma. Ne'e ha'u husu esklaresimentu ida. Muito obrigado. Señór Ministru ainda quer responder? Ainda tem 10 minutos, ne'ebé iha oportunidade, por favor. Só deputadu lei bandu labele duni. Mas ne'e administrasaun sira tenke servisu hamutuk ho autoridade ne'ebé iha. De vez em quando ita bá haruka para sira-ne'e ami halo monumentu de'it. Mas lei bandu hotu tenke bá iha rate. Distintus deputadus, ha'u hanoin damos por terminada, tanba hotu-hotu ha'u bolu ona, pontu de ordem ha'u la aseita para halo tan perguntas. Ne'ebé vamos à votação, distintus deputadus. Ita hahú husi município de Covalima. Ita prepara ba vota. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun ba Autoridade Municipal de Covalima. Muito obrigado. Quem não Resultado da votação: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu do município, Autoridade Municipal de Covalima pasa. Ita prepara ba vota ba orsamentu de Autoridade Municipal de Dili. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Dili: a favor 43, contra 0, abstenção 21. Ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal de Ermera. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba município de Ermera: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita bá fali município, Autoridade Municipal de Lautém. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Lautém: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Ne'ebé orsamentu pasa. Ita hakat ba município de Likisá, Autoridade Municipal de Likisá. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. 6 horas ita para. Resultado da votação ba Autoridade Municipal de Likisá: a favor 42, contra 0, abstenção 22. Orsamentu da Autoridade Municipal Likisá pasa. Ita hakat ba Autoridade Municipal de Manatuto. Quem vota a favor, contra, no abstenção. Muito obrigado. Rezultadu votasaun ba Autoridade Municipal de Manatuto, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22, ne'ebé orsamentu Autoridade Municipal Manatuto pasa. Ita prepara ba vota ba Autoridade Municipal de Manufahi. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Autoridade Municipal de Manufahi, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé ita prepara ba vota ba orsamentu da Autoridade Municipal de Viqueque. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Autoridade Municipal de Viqueque nia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé orsamentu da Autoridade Municipal de Viqueque pasa. Ita prepara ba vota ba Administração dos Portos de Timor-Leste. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Rezultadu da votasaun ba Administração dos Portos de Timor-Leste nia orsamentu, a favor 42, kontra 0, abstensaun 22. Ne'ebé ita pasa ba vota tan fali ba Agência do Desenvolvimento Nacional, IP, nia orsamentu. Quem vota a favor, kontra, no abstensaun. Muito obrigado. Distintus deputadus, Agência de Desenvolvimento Nacional, IP, nia orsamentu, rezultadu da votasaun, a favor 42, kontra 7, abstensaun 15. Distintus deputadus, o relógio indica 18 horas e 3 minutos. Se hakarak kontinua, presiza ita-boot sira-nia autorizasaun. Se lae, calma, não é preciso ser com bazar. Não quer, não faz mal, ha'u la obriga. Eu obriguei? Ne'ebé parecem crianças duni, infantilidade mak ne'e. Ne'ebé muitíssimo obrigado, senhor Primeiro-Ministro e senhores membros do governo, distintos deputados. Até amanhã e boa noite. Senhor Primeiro-Ministro. Lae, atu dehan de'it, dehan feto la gadu-gadu. Ita bá dehan obrigadu ne'e mak ami hanoin dehan feto la gadu-gadu ida. Obrigada. Muito obrigado, senhor Primeiro-Ministro.